orzeł innych. Choć od mało lata łata przekutasze innych wciąż. Po tylu latach czuję za plecami szepty. Jak nie odczuwać presji, gdy słuchasz całej reszty tych, co gówno wiedzą, nie śledzą moje wersy. Czujesz się lepszy, ja nie czuję powodu do zemsty. Z powodu represji, nie bądź śmieszny. Chora polityka Polski Ludowej, jesteśmy żadną mniejszością etniczną, ani ukraińską. Chcieli się nas podwyższyć, ale to nie wyszło im po pierwszej wojnie, drugim po drugiej. Tylko Żydom w sercu, tu żyją moi ludzie. Mówią na mnie łebek, od kiedy pamiętam. Urodziłem się na ziemiach odzyskanych po Niemcach. Za niewiedzę można nieraz oberwać. Nie jeden przyśmiech zarzucał na nas oszczerstwa. Popukała do drzwi, idzie z nami lub strzelała w łeb. Mówili nic, nasze ludzie jak się lała krew. Jarała cała wieś, krzyżowy mokór. Dookoła rzeźni, my po środku. Ziemia od przodku została zagadnięta drzawka. Wietnamska pana pełniła z rękach plus swoją rodzinę i piekrowy na wagony. Ludzie z tej strony nie wiedzieli, kim są oni. Choć kiedyś się dorobią, dali mi starą stodołę. Ty pytasz, skąd się wziąłem, zapytam, skąd się wziąłeś. Jakie jest twoje drzewo genealogiczne? Ja dobrze znam swoje, choć dla ciebie to może komiczne. Mówili na mnie łebek. Mówią na mnie łebek. Karpato-Rusin, Słowianin, prawosławny chrześcijanin. Częściej dla nich Pokanin, różnie Rosjanin. Spójrz tacy sami, lub braci białych. Rustem od Lecha i Czecha. Liczy się serce człowieka, widzisz. To prosty przekaz, niby ty mi chcesz ubliżyć. Ja nie uciekam, bo się nie zamierzam wstydzić. Po co tym innym mnie nie dziwi już podejście ludzi fałszywych, którzy przyjdą z tego miejsca. Pewnie, że znam swoje miejsce, po której stronie stanąć, kiedy przyjdzie co do czego. Tak mnie wychowano, nadano obywatelstwo takie samo jak tobie, cokolwiek by się nie działo, najważniejszy jest człowiek. Mamy wspólną historię, którą przebrali wrogowie. Sława na wieki wieków Pana, którego mam w sobie. Mówili na mnie łebek.